Pengobatan batuk tak kunjung sembuh hanya dengan ditetes. Dengan propolis trigona asli Indonesia yang cukup langka ditemukan, tapi khasiatnya sudah banyak dirasakan. Ini dia, Hepro. Hepro akan mengobati saluran pernafasanmu tanpa efek samping, di mana kamu akan dibantu cara konsumsinya yang baik dan benar. Bisa ikut webinar bersama dokter untuk konsultasi dan sharing bersama komunitas TBC yang sudah sembuh dengan Hepro. Untuk info yang lebih lanjut, silahkan klik link di bawah ini.